Já, við skulum þá halda áfram að fara yfir svona dæmi um endurkvæm föll. Og það sem við ætlum að skoða núna er endurkvæmt meðlimafall. Sko, meðlimafall í klasa getur semst verið endurkvæmt. Það eru engin eðlismunur á falli sem er utan klasa og innan klasa. Og við ætlum að skoða falli update úr klasana bankakant úr kafla 6 og display 6.6 og ætlum að yfirskrifa það eða overlota það til þess að búa til endurkvæma útgáfu. Og þið kannski muni eftir því að update fallið, það sem það gerði, það bætti vöxtum við einsás vöxtum við höfustól á bankareikningi. En við ætlum núna að búa til annað fall sem að bætir vöxtum við fyrir ákveðin fjölda ára við bankareikningin, ekki bara vöxtum eins árs, heldur getur notandinn stýrt í með því að senda inn gildi á breytu sem er stendur fyrir fjölda ára. Og þannig að þessi nýja útgáfa update mun nota einn parametra sem við köllum hérna years og síðan þennan eftirfarandi hugsun eða algoritma. Ef að fjöldi ára er einn, og þetta er þá okkar grunnþrep eða base case, þá munum við kalla á hitt fallið sem að var þegar til sem hétt update, sem að bara uppfærði vexti einsás. Ef að fjöldi ára er stærri en einn, þá ætlum við að framkvæma endurkvæmt kall til þess að framkvæma eða bæta vöxtum years minus 1 ára við og kalla síðan á gamla update fallið okkar fyrir einsás interest. Þannig að við erum að sko við köllum á endurkvæmt á fallið okkar sem við erum að hanna með því að lækka árafjöldan og bætum síðan við hérna einsásvöxtum. Þannig að til þess að rifja upp hvernig þetta var hjá okkur þessi bankakánt já, þetta er display 10.6, ég held ég hafa nú sagt 6.6 áðan, já, þetta er display 10.6. Þá var þetta sérst að klassi bankakánt sem að innihélt hérna double balance, það er að segja höfustólinn og síðan var einhver hérna vaxtaprósenta, interest rate og síðan var einhver fall sem að breytti þessari hérna prósentutölu í fraksjón, það var svona hjálpafall, en síðan voru smiðir til þess að smíða hérna bankakánt og update fallið sem er það raunlega það sem við erum áhuga á núna, sem að þegar var maður búin að keyra það, postcondition var það að einsás einfaldi vextir hefur verið bætt við höfustólin. Og nú ætlum við að skrifa annað fall hérna, update int years, við semst yfirskrifum þetta fall og bætum við þeim mögulega geta sent inn árafjölda. Og postcondition núna er þá að vextir fyrir þannig að fjölda ára sem við notandi sendir inn hafa verið bætti við. Nú, útfærslan af þessu er, já, við kannski kíkjum fyrst hérna á, hér er tilvik af bankakánt búið til, það heitir Your Account, það er greinlega hérna $100 balance settur inn og 5% vextir og svo er kallað hérna á youraccount.update 10, það er að segja að vextir 10 ára eru bættir við höfustólinn hérna og svo er það skrifað út. Með því að setja hérna format og precision og svo skrifast út hérna if you deposit $100 at 5% interest then in 10 years your account will be worth dollar
youraccount.getbalance. Getbalance sækir gildið á balansbreytunni úr youraccount, þar sem balansbreytan private. En það skiptir nú kannski ekki öllu máli þetta hérna hvað ég verið að skrifa út hér, heldur það hvernig útfærslan á þessu update-falli. Hér er stop case, er grunnskilir það, ef að ég sé saman sem eitt, þá kalla bara update. Update-fallið eins og það leit út áður. Og ef aðeins við um hvað það gerir, þá uppfærir það bara balansin. Setur balansin sama sem gamla gildið á balans plus interest rate sem að var 5 og kalla fyrst á fraksjón falli fyrir interest rate. Skilar þá raunverulega 0,05 tilbaka. Þannig að það kemur hérna 0,05 sinnum balans. Þannig að það sem er verið að gera hér er að bæta á unnum vöxtum við höfustólin. Og það er ef að fjöldi ára er 1. Nú, ef að fjöldi ára er stærri en 1, þá er kalla endurkvæmt á þetta sama fall hérna með yes minus 1. Og enn og aftur þá erum við að leysa sama vandamál, bara smærri útgáfa að því. Við lækum yes og um 1 og kallum aftur endurkvæmt. Þegar að það er búið að keyra, nú þá kallum við að update fyrir það ár sem eftir er. Þannig að við erum greinlega hér að uppfara höfustólin miða við years fjölda ára vegna þess að fyrst gerum við það fyrir years mínus 1 og svo gerum við það fyrir eitt ári viðbót. Og það sem kæma þá út úr þessu er if you deposit 105% interest then in 10 years your account will be worth 162.89. Það er það sem kemur út úr þessu. Þannig sjáum það til dæmis að ef að kalla er á update fallið með segjum þremur þá er yes auðvitað 3 þannig að þetta verður ekki grunnskilyrðið er ekki trú yes er 3 og þá var kallað update með tveimur þannig að update 3 hefur í hvermi sér kallið update 2 þegar að update 2 er búið að keyra þá mun verða kallað á update hér og takk ég eftir náttúrulega að þetta update er ekki með einum parametrum þannig að það hlýtur að vera þetta hérna fall sem er tekur enga parametra og þegar að við köllum á update 2 hérna endurkvæmt þá verður kallað á update 1 og þegar update 1 er búið að keyra þá verður kallað á update fallið þannig að við erum búin að sjá að það er update sem tekur enga parametra þannig að við erum búin að sjá að það er kallað greinlega að minnst kosti tvisa sinnum á update með engum parametrum einu sinni fyrir kallið update 2 og annað fyrir kallið update 1 og þegar kallað er á update 1 þá er ég saman sem 1 og þá er kallað hérna, það er grunnskilir og þá er kallað á update hér þannig að við sjáum það í þessu með svona gera þetta svona trace að þá er kallað þrisa sinnum á update fallið til þess að uppfæra balansin. Auðvitað þessu dæmi hérna er náttúrulega engin ástæð til að skrifa þetta update fall sem svona endurkvæmt fall. Það væri auðvitað mikla eðlilegra að vera með þetta sem forlíkju sem hleypur frá einum upp í fjölda ára og kallar jafn ofta update. En tilgangur auðvitað dæmi sem sé bara til þess að sýna þess endurkvæmi hugsun. Og þið munið eftir punktunum þremur sem vorum að tala um. Ég fór áðan í gegnum þetta trace þess að svona reyna átta með á því hvort þetta virkaði ekki örugglega en við vorum raunverulega búin að segja áður að við ættum ekki að þurfa að fara í gegnum svona trace svo framlega sem að við tjekkum að þessum þremur punktum sem við fórum yfir síðast. Það er að segja, það er engin óendilega endurkvæmni í þessu vegna þess að sérskvert kall það lækkar fjöld ára einn þanga til að árafjöldun orðin einn og þá kikkar inn grunnskilir eða stoppskilir. Þannig að þetta var sá fyrsti punktur, það er engin óendilega endurkvæmni. Annar punktur, sérhvert
grunnskilyrði framkvæmi rétta aðgerð. Já, við erum bara með eitt grunnskilyrði hér, það er fjöldi ára saman sem einn. Það kallar á update-fallið sem að uppfæri vexti eins árs og við vitum að það virka, það var búið að tjekka á því áður, þannig að, þetta stopping case er rétt. Nú fyrir þessi tilvik sem innihalda endurkvæmni, ef að öll endurkvæmni köllin virkar rétt, þá er heildar tilvikið rétt. Það sem við eigum við með þessu förum tilbaka í forritið. Þetta hérna, elsif skilyrði er heildar skilyrði sem inniheldur endurkvæmni. Það er brotið upp í endurkvæmt kall og svo einhver aðgerð. Ef við gerum ráð fyrir því að endurkvæma kallið sé rétt, þá mun það uppfæra years minus 1 vexti. Þegar það er búið, þá köllum við einu sinni á update, núna á update fallið sem tekur enga parametra og það uppfærir vexti eins árs. Þannig að í heildina, þá mun þetta uppfæra years árafjölda vexti, sem er akkur það sem átt að gera. Þannig að hérna sjáum við þessa hugsun sem er svo oft notuð í þrepun, eða þrepasönnun. Þannig að það er þessi síðasti punktur. Þegar árafjöldin er stærri 1, þá mun endurkvæma kalli sjáum að bæta við years minus 1 vöxtum og kalla síðan á hitt update-falli til þess að bæta við eins árs vöxtum í viðbót. Og þannig að þessi heildar aðgerð, hún virkar að bæta við years vöxtum við höfustólinn. Og þegar við yfirskuðum þetta fall, þá takk ég eftir því að það er engin árekstur milli þessara tveggja útgáfa af update. Þegar að endurkvæma útgáfan er kallar á að hina útgáfana með engum parametrum, þá er það auðvitað ekki endurkvæmt kall. Aftur ef við förum tilbaka. Þegar endurkvæma útgáfan sem er þessi útgáfa hér, þegar hún kallar á update hér með engum parametrum, þá er það auðvitað ekki endurkvæmt kall. Það er náttúrulega verið að kalla á þetta fall, ekki update með parametr. Þannig að það er engin árekstur þarna. Þannig að engungu kallið í update sem hefur nákvæmlega sömu skilgreiningu, það er recursive call, það sé að falli sem að tekur við parametr. Já, þá skulum við láta þetta duga í kafla 14.